Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анаан, эр киһи аҕа быһыытынан дьиэ кэргэҥҥэ, уопсастыбаҕа ураты суолталанарыгар Саха спецтехника тэрилтэ 200 сүрбэлээх Сентай тыраахтары уларытан, тупсаран атыылаары турар. Камуфляж дьүһүнү биһи бу Саха спецтехника компания бэйэтэ оҥорон биэрэр. Ол камуфляжнай тыраахтары бу сүүрбэһис чыһылаттан сүүрбэ ахсыс чыһылаадылы кэлэн биһигини кытта дугуор баттаһан атыыласпыт дьоҥҥо биһи камуфляжный дьүһүннээх үчүгэй тыраахтары бэттирибит. Бу күннэргэ Саха спецтехника быыстапката буолан ааспыта. Эдэр эрчимнээх салайааччы Роман Романович саҥардыллыбыт тыраахтардары бэйэтэ атыннык бу курдук рекламалыыр. Окраска күп-күп. Теперь двигатели. Синтай. Как вам звук? Мотор. Ити күллээх реклама мене бу тыраахтарбыт элбэх уларыйыылаах буолаларын ол ону көрүдьүөс именно оны күлүүлээх гына бу тыраахтарбытыгар биһи үөрэнэбит атыылыырбытыгар бу выставкабытыгар тыраахтарбытын хаҥа бу туох уларыйыылаахтарын ону кэпсээппит ону биһи YouTube каналбытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп Саха спецтехника диэн YouTube-ка көрдьөтөххүтүнэ булан ылаҕыт или сайтыгар киириэххитин сөп сайттан эмиэ булан ылыаххытын сөп тыраахтырдар туох уларыйыылаахтарын видеоролигынан эһиги көрөҥҥүт билсиэххитин сөп. Тыраахтыртан саҕалаан сэппэрээтэргэ тиийэ атыылыыр тэрилтэ өҥөтүнэн туһанааччы үгүс. Дьиэҕэ-уокка, хаһаайыстыбаҕа олус наадалаах тэриллэр ыларга баара-суоҕа паспорт уонна СНИЛС эрэ наада. Холобура, навесной оборудованиеларга 100 тыһыынчалар рассрочка диэн баар. Ол ону биир сылга ылыаххытын сөп. Онтон былааны кредит өҥөтө баар, ону биир мөлүйүөҥҥэ оҥоруохпутун сөп. Үс, түөрт, биэс сылларга сөп. Онно эмиэ бырыһыантан арахсар. Онно булан холобура пенсионер буоллаххына, аҥардас пенсиялаах эрэ буоллаххына 300 тыһыынчаҕа оҥотторуоххун сөп. Онтон пенсиялаах уонна үлэлээх буоллаххына биир мөлүйүөҥҥэ оҥотторор кыахтааххын. Сүрбэккэ ат күүстэн бион ат күүскэ тыраахтырдар кэлэ тураллар. Холобура, 35 дьордон бион ат күүстээхтэр тыраахтырдары хыаналара ыарахан оҕус, ону буллаҕына хеттон бырыһын бастаан төлүгүн, онтон бырыһын төлүөххүтүн сөптөн биһи компанияттан бэйэбит чэпчэтиигэ көрдөрөбүт. Бу курдук саха спецтехника чэпчэтиитэ үгүс. Оттон бу күннэргэ сабыс-саҥа сүрбэттүөт, 30 уонна 35 ат күүстээх тыраахтырдар кэлэн хаһаайыннарын күүтэн тураллар. Бу билигин тыраахтар баҕа кэллэ. Кабиналаах тыраахтырдарбыт арааһына өҥөтө. Ону кэлэн билин бу таҥалла тураллар. Үрбээх албах киһи киһитэ кэтэһэ бу тыраахтырдары. Онон долгутуулаах моменнарбыт элбэхтэр. Үрдэ үчүгэй тыраахтырдар кэллилэр диэн олох барыгыты эрэннэрэбин. Бу курдук тупсаҕай быһыылаах ыллыҥ да айанныыр тыраахтырдаргытын уонна саха спецтехникэрэ оҥорор бу турар камуфляж дьүһүннээх Синтай тыраахтырын интэриэһиргээбит, хараххытыгар ыытан олорсон иһэргитин көрбүт буоллаххытына, Чернышевскай уулусса 100 дьиэтигэр эһигини күүтэллэр. Билсэр нүмергит экраҥҥа.